Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 13 kaw na 21 hta na rai nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, "Masha angawk e, dai na jang, na a myit masin hpe dawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw, gade a matu tai na rai ta?" ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu gaw anhte yawng hpe tinang hkum tinang ga san san na matu tsaw shaga nga ai. Dai ni tinang kaw nga ai arung arai hpe gara hku jai lang nna, hpaw ni na nhtoi hpe gara hku tawt lai na kun, ngu ai hpe mung sumru shangun nga ai. Anhte ni a sak hkrung lam hta shani shagu mara ni hpe shayawm kau lu hkra shakut shaja nga ra ai. N hkru n kaja ai lam ni hpe sadi maja let sak hkrung chye ra nga ga ai. Madu a prat hkrun lam a mabyin ni hpe malap mali rai sak hkrung nga len ai rai yang, Madu Karai Kasang gaw dai na jang nang hpe tawm la na nga yang, jin jin rai sai kun ngu shadum ai ga hpe tut e maja let nga sa nga ga law.